Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 17. Nivîskar Îmam El Buxarî. Werger, tercüme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Babu raculi Babu er-raculu ra'in fi ehlihî. Beşa wê ye ku zelam şivanê ehlê mala xwe ye. Zelam şivanê ehlê mala xwe ye. Hedîsa 212. An İbn Umer radiyallahu anhuma qal, قال النبي صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Ebu İbn Umer hatiye neqil kirin Xwedê jî razî be dibêje Pêxemberê Xwedê huga got Kullukum ra'in hûn hemî şivanî her yekî hewe şivan e ve kullukum mes'ûlun an ra'iyetihi her yekî hewe mes'ûl e pirsyar yanî berpirsyar e ji wa tiştê ku bin emrê wî de bin edara wî de bin hîmaya wî de her kes mes'ûlê ji wa ye wa tişta ye. فالأمير راع وهو مسؤول حكمدار شڤان e ew jî mes'ûl e. والرجل راع وهو مسؤول zelamek normal ew jî şivan e ew jî mes'ûl e tiştê bin hîmaya wî de والمرأة راعية على بيت زوجها وهي مسؤولة jinik jî li ser mala mêrê xwe ser zarok û keda mala mêrê xwe şivan e ew jî berpirsyar e ew jî mes'ûl e. Ela kullukum ra'in ve kullukum mes'ûlun an ra'iyetihi. Ez dîsa dibêjim guhê xwe baş bidinê hûn hemî şivan in hûn hemî berpirsyar in mes'ûl in ji wa tiştê ku bin hîmaya hewe de û bin îdara hewe de. Hedîsa 213. An Ebî Süleymane Malik ibn el-Huweyrith radiyallahu anhu qal Ebu Süleyman Malikê kurê Huweyris hatiye neqilkirin ku dibêje eteyne nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme ve nehnu şebabetun muteqaribun em hatin nik peygamberê Xwedê em çend lawik emrê me nêzîk hev hema bêje emrê hev da eqranê hebû de em çend law lawik hatin cem peygamberê Xwedê. فأقمنا عنده عشرين ليلة em 20 şeva 20 roja 20 şeva mayî cem peygamberê Xwedê. mayî Medîne فظن أن أن اشتهينا أهلينا peygamberê Xwedê texmîn kir hesiban ku me bêhiya mala xwe kiriye. Malê me em zarû bî em ne welî mezin me emrê me ne pêşiya bî yanî em welî em hema bêje zarok bî fehm kir ku texmîn kir ku me bêhiya mala xwe kiriye. فسألنا عمن تركنا في أهلنا وش ما پرسی کی شون هوا و مایا هوا کی هنه کیه هوا هنه فأخبرناه ما جرا گوت اشتا باوه ما دیو که ما برای ما خواه ما نیست که چه هبن مش پیغمبر خدا را گو و کان رفیقا رحیما پیغمبر خدا گلک شفیق بی و دلووین بی و بمرحمت بی فقال ارجعوا إلى أهليكم فعلموهم ومروهم وصلوا كما رأيتموني أصلي. بفتن بال مال خوا تشت هواش بده گرتی بواجی بدن زانین. و 20 روز ده هوا چه الودا دیته به گرته به شما صحابی هوا چه گرد به و و اهل مال خواجی ین شون هوا واجی بدن زانین. و مروهم امر توصیه قنجل و بکن شیرت قنجل و بکن. و صلوا كما رأيتموني أصلي. چوا هوا دیتی نماج دکم. نماج چوا کری؟ ولی هون جی هر وقت هو فتلی مولا خوا ولی نماج بکن. فإذا حضرت الصلاة وقت دما وقت نماج هاتیا دما وقت نماج هاتیا فليؤذن لكم أحدكم وليؤمكم أكبركم. بدا یک شورا مؤذنیه که بانگ بده و مازنه هوا کی جبه؟ یعنی. Emrê wî kî şewe emrê wî pêştir be bila çi pî şewe mêj bike bila îmametiyê ew bike. Yek muezîniyê bike û emrê mezinê yê şewe kî jî ke bila ew çi pî şewe nimêj bike. Babu el-mer'atu ra'iyetun. Ev bêşahe derheqê wê de ye ku jinik jî şivan e, jinik jî berpirsyar e, mes'ûl e. An Ibn Umar radiyallahu anhuma, hedîsa 214 ê. An Ibn Umar radiyallahu anhuma ennehu semi'a Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Bêje min ji Pêxemberê Xwedê seh kir, hûrê digota Îbn Umer, Xwedê jê razî be, Kullukum ra'in we kullukum mes'ûlun an ra'iyetî. Hûn hemî şivan in, hûn hemî berpirsyar in ji wê tişta ku bin destê hewe de. El-îmamu ra'in we huwe mes'ûlun an ra'iyetihî. Reîsê dewletê, serokê dewletê şivan e, ew mes'ûlê ji xelq û Eholiyê miletê xwe ye. Werreculu ra'in fi ehlihî, zelam, mêrêk, şivan e ser ehlê mala xwe. Welmer'etu ra'iyetun fi beyti zewciha, jinêk, yanî kevaniya malê, jina mesela jina malê, jina malekê şivan e ser mala mêrê xwe. Welxadimu fi malî seyyidihî, xizmetkar jî, yanî Karker û xizmetkar jî mesûlê malê malê efendiyê xwe ye, malê patronê xwe ye, malê reîsê xwe ye. Semi'tu haulai ane'n-nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ve ehsebu ve ehsebu'n-nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qale we'r-reculu fî mali ebîhî. Me evên heş pêxemberê xwe de seh kirin, navê va yanî evên ev sinfên he gotin, lê belê Ewelê texmîn kim ev jî got. Yanî ez ji wayên de emîn im, lê belê ez texmîn kim hûlî jî got, Werreculu fî malî ebîhî. Zelam yanî ewlad ji malê bavê xwe jî ji malê bavê xwe berpirsyar e. Mesela kur ji malê hî ji cem bavê xwe neçûye û nav mala bavê xwe de ye, ew jî ji malê bavê xwe berpirsyar e. Babu men suni'a ileyhi ma'rufun felyukafihhu. Ev bêşa he derheqê wê de ye ku kesê ku qencî kilîkê lê hatiye kirin bila bersiva wê bi qencî bide, bila bedelê wê bide. Kesê qencî kilî hat kirin bila nebêje hema min ber xwe ê xist yanî ez nika ti qencî li kesê bikim nika bedelê wê bersiva wê bidim bila we neke bila mukafata wê bide. Hedîsa 215 a. An Cabir ibn Abdillah el-Ensarî radiyallahu anhu qal, Ji Cabirê kurê Abdullahê Ensarî hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Qalen-Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Men suni'a ileyhi ma'rufun felyuczihî, Heçî qencîkê lê hat kirin bila bersiva wê bi qencî bide, bila ew jî bersiva wê, mukafata wê bide. Fe în lem yecid, eger ti tişt nebe li desta de ku bersiva wê bide, mukafata wê bide, bedelê wê bide, fe în lem yecid ma yuczîhî felyuthnî aleyhî, bila methê wî bike, spasiya wî bike, teşekura wî bike, fe înnehu în ethna feqed şekerehu, eger meth û sena wî kesê, ew kesê ku qencî lî kirî meth û senayê wî bike, Ewî sipasiya wî kiriye, teşekura wî kiriye. Ve în ketemehu feqed keferehu. Eger ketim bike, yanî veşêre, heş wekî ti qencî lê nehtê kirin welî veşêre, ewî kufrana nî'metê kiriye, ewî nankorî kiriye, ewî teşekur nekiriye, sipasî nekiriye. Ve men tehella bîma lem yu'ta fekeennema lebise thewbey thewbey zûrên. Kesê ku. Ew ni'meta ku li cem tine, ew ni'meta ku ew îmkanên ku li cem tine veca heş wekî heyî şanê xelkê bide, ew bi virker. Yanî îmkanê mo çawa be divê mo tebîî be, divê mo xwezaye be, divê mo tesenu'ê neke. Ez her roj goşt dixwim û mala min tijî pere ne, berîka min tijî pere ne. Tiştê welê bila mo neke, mo çi bi mo ew e. Yanî Xwedê çi ew ê de kiribim, îmkan mo re kiribim bila mo welî be, wey de mo haşa vira dike, neweya dibêje, bila we neke. Yanî tesennu û welî yanî tekelluf ne necaiz e, ne baş e. Hedîsa 216. An İbni Umer radiyallahu anhuma qale, qale Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme İbn Umer hate neqilkirin ji kurê Îmamê Umer, Abdullah, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Men isteaze billahi fe'îzûhu we men se'ele billahi fe'atûhu. Yanî kî navê Xwedê bide muhafizatiyê ji xwe bixwaze, bêje min muhafiza bikin, yanî min hîmaye bikin, wî hîmaye bikin bi navê Xwedê. Yanî mesela bi usûlek helal, ne ku biçe haşa mêrkê bikuje an jinkê birevîne bêje min hîmaye bikin, ne welî. Yanî neheqî ki lê bê kirin û vê ji ber dijminê xwe yanî revî be û xwe bo ji ber hîmaya hewe bi navê Xwedê wî hîmaye bikin, wî wî muhafiza bikin. Ve men se'ele billahî fe'atûhû. Kesê navê Xwedê bêje û vêca tiştê ji hewe bixwaze bidinê, bêje ji bo Xwedê ka alîkariya min bikin, ka ketiyê yanî Yanî alîkariya min bikin, ez feqîr im, alîkariya wî bikin. Ve men eta îleykum me'rûfen, ve men ata îleykum me'rûfen, kesê ku qencî kil hewe kir, fekafîûhû, bedelê wê bidinê, bersiva wê spehî bidin. Fe în lem tecîdû fed'û lehu, heke hûn nebînî ti tiştê bidiyê, tiştê hûn bidiyê bedelê wê nebe hûn bidiyê, hûn feqîr bî ew ê dide hewe, îmkana wî zêde be, Ev mesele kêm kêm ji re dua bikin, fed'û lehu, ji re dua bikin nexwe, heta ye'leme qed kafe'tumûhû, dewe ku bizan bi ku hewe mukafata wî dayê, hewe bersiva qenca wî da, bi qencî hewe bersiva qenca wî da. Babu men lem yecidil mukafe'ete felyed'u lehu. Dîsa yanî dewama wê hedîsa ji beriya wê ye, ev bêşa he derheqê wê de ye ku kesê ku ti tiştê nebîne pê bersiva qencî hovalê xwe bide, bersiva wê bide, tişt desta de nebe ku bide hovalê xwe bersiva qenciya wî bide, felyed'u lehu, bila jê re dua bike. Ew ê ku bila ji wê qencîker re dua bike. Hedîsa 217. An Enes radiyallahu anhu ennel muhacirîne qalû, Ji Enes hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Muhacira hûlî got. Yanî ew ê ku ji Mekkehê çûyîn Medînê hûlî gotin ji xwe re. Yanî qalû ya Resûlallah zehebel ensaru bil ecrî kullihî. Walla va ensariya yanî va birayên me yên Medînê malê me her îmkanê xwe bi wan re parva kirin. Bi we re parva kirin, yanî her îmkanê xwe êxistin bin emrê we de, ewa mukafat hemî bir ji xwe re, ti tişt xêr nehiştin ji me re, ha ev ewqa qencî li me kirin, em nizanî çi bikî, xêr û xêr û xêrat hemî birin ji xwe re. Qale Pêxemberê Xwedê got, La, nexêr, ma de'ewtumullahe lehum we ethneytum aleyhim bihî, Midet heta ku hûn ji bo wa dua ji Xwedê dixwazî, hûn dua ji we re dikî nik Xwedê, we ethneytum aleyhim bihî, hûn bi vê qenciya wa ku li hewe kirî, hûn medh û sena wa dikî, hûn jî şîrîkê wê xêrê yî, hûn jî wê xêrê dest xwe têxî. Babu men lem yeşkurîn nase. Ev bêşehe derheqê wê de ye ku kesê sipasiya, teşekura insana neke, ewî şukrê Xwedê jî nekiriye, ew şukrê Xwedê jî nake. Ev demekî ev tiştek muhîm e, nuqteyê gelê muhîm e, mo kesê ku insanek qencî kil mo kir, mo sipasiya wî bike. Ev gelek tiştê muhîm e. Heçî sipasî û teşekura mirovan neke, insana neke, ew ê ew sipasiya Xwedê jî nake, teşekura Xwedê jî nake. Hedîsa 218. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, Ji Pêxemberê Xwedê hûlî got, La yeşkurullahe men la yeşkurun nase, Kesê kesê teşekura insana neke, sipasiya insana neke, sipasiya qenciya insana neke, ew şukrê Xwedê jî nake, ew şukrê Xwedê jî pey nayne. Çimku qedr û qîmetê nîmetê nizane, qedr û qîmetê qenciyê nizane. Belê. Belê. Hedîsa 219ê An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, bêje Pêxemberê Xwedê hûlî got. Qala, Qala Allahu Teala linnefsi uxrucî, qalet la exrucu îlla karîheten. Rabbel Alemîn emrê nefsê dike, emrê ruh dike bije derkeve ber mirinê, Xwedê emrê rihê mo, canê mo dike bije derkeve ji qefesa xwe, ji bedena xwe derkeve, ew dibêje la exrucu îlla karîheten. Ez dernakevim inciq bêkeyf, bê keyfa xwe ez derkevim. Yanî ti kes navê bimire. Ti kes, ti kes navê bimire. Heta yanî ev meseleke dibêjin zelamek gele extiyar hebî vêca pêşkên kê wî nebî kes nebil destê wî de bita wî şuxlê wî bike wî bi xwe şuxlê xwe dikir. Rojekê piştîke piştîkê stirî dabî hev cevan bî û dabî pişta xwe yê bibira erdê xwe hîmaye bikira Kira sînça erdê xwe vêca westa rêda westa bêhna xwe vekir. Rûnişt ser kuçekê, ser berekê bêhna xwe vekir. Vêca got li dilê xwe de got ev heyata he êdî neqam e, ev heyata xwe, ev heyata he gelek zehmet e. Ey Ezraîl, ka vêca were emanetê Xwedê bibe. Vêca welî ji xwe re got, hingê nêrî Ezraîl Pêşberî wî hazir bî. Got, Kerem ke mama tu çi dibêjî? Te çi ji min divê? Got, Birazî, ne qenc e ka barê min bide pişta me. Min nikarî ev barê xwe bidim pişta xwe. Xêra xwe ahrî min bike, ez barê xwe, barê min bide pişta me. Yanî wextê ku tişt bîye, tişt bîye cidî, yanî nuqta dîvahiyê de kesê navê bimire. Ha, ev hedîsa behsa wê qasê dike. Babu me'ûneti racûlî exahu, derheqê wê meseleye de ku mirov lazim e ahlîkariya birayê xwe yê misilman bike. Babu me'ûneti racûlî exahu, ahlîkariya zelamî, ahlîkariya mirovî li birayê xwe yê misilman. Hedîsa 220 An Ebî Zerr radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qîl, Eyyu'l a'mali xeyrûn? Ji Ebû Zer hate neqilkirin, ji vêca bêje ji Pêxemberê Xwedê hûlî hat pirsîn. Hûlî pirs ji Pêxemberê Xwedê kirin gotin, Eyyu'l a'mali xeyrûn? Kêş kîş kiryar, kîş emel ji hemû xêrtir e, ji hemû çêtir e? Qale, Pêxemberê Xwedê got, El îmanu billah we cîhadun fî sebîlillah. Îmana bi Xwedê, baweriya bi Xwedê û cîhada, mucadela û xîret û hereketa di rêya dînê wî de. Yanî ji xizmeta ji bo xizmeta dînê wî mû hereket bike, mû mû xwe biêşîne. Ev emel ji hemiya xêrtir e. Qîle, Fe eyyur riqabê efdalu, Azadkirina kî evda Kî kûla xêrtir e? Azadkirin temam. Evd azadkirin, kûle azadkirin xêr e. Vica ya kîşka kîjana ji hemiya xêrtir e? Qale eglaha themenen we enfesuha inde ehliha. Ew ebdê bedelê wî, fiyetê wî herî girantir û vêca li nik ehlê nik xweyê xwe herî ezîztir, herî bi qîmettir. Ha, ew vêca kirîna wî, çimku mesrefa wî gelek e, divê tu bedelê wî bilin, bedelê wî yê giran tu bidî heta tu kar bi wî bikirî û azad bikî, ew xêrtir e. Qale eferaeyte în lem estati' ba'del emel, Ya Resûlê Xwedê tu çi dibêjî heke ez nekaribime hin emel pey bînime? Hin hin kiryaro bikime ji min neyê ev bikime, qale fetu'îne dai'an ew tasna'a li exreqa fetu'îne dai'an yanî ew ê ku tiştî ya xwe winda kirî, zea kirî, tê horî korî bikî. Mesela em bijî heywanî ya xwe winda kiriye an em bijî tiştî ya xwe winda kiriye, horî bike lê bigere Ew tasna'u li exre ew tasna'a li exreqe ew ê ku nekor bi îşê xwe pek bîne û bedena xwe ohrî wî bike. Mesela tu nikorî malê xwe bidî, te malê mal nîne, vêca bedena xwe ohrî koriya birayê xwe yê misilman bike. Mesela em bijî nikore heywana xwe girê bide an cuhtê xwe bike mesela latka xwe cuht bike, tovê xwe bavêje mesela gunda. An mesela rêya xwe şaş kiriye nizo kî va biçe rê nîşê bike yanî ew ê ku nekor be karê xwe îşê xwe pey bîne vêca ohrî wî îşê wî ji ber va bike. Belê. Hedîs. Babu ehlul ma'rufi fi dunya ehlul ma'rufi fil axireti. Ev bêşa he derheqê wê de ye ku kesê li dinyayê de ehlê qenciyê li axiretê de jî ehlê qenciyê bine. Yanî vê dinyayê de kî qencîker be, kî xudan xêr be, li axiretê de jî ew ê xudan mukafat be, xudan xêr be, xudan sewab be, yê destê însanan re bigire, mehdera wan bike. Yanî li vê dinyayê de kî ehlê merûfê, ehlê qenciyê be, li wê dê jî ew ê ehlê qenciyê be. Hedîsa 221ê An Qabîsate An Qabîsate bnî Burmete el-Esedî radiyallahu anhu Ji Qabîsê kurê Burmeyê Esedî hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Kuntu inde Nebîyî sallallahu aleyhi we selleme Ez li nik pêxemberê Xwedê bîm, Xwedê sallallahu aleyhi we sellem, fesemi'tuhu yeqûl Min seh kir bi guhê xwe hûrî digoto. Ehlul me'rûfî fid dunya hum ehlul me'rûfî fil axîretî. Heçî vê dinyayê de ehlê qencê be, yanî mefta xêra be, kilîda, qulfa, neqencê be, deriyê neqencê her bigire û deriyê qenciyê her veke, vê dinyayê de ehlê qencê be, sirf da bi timî, bi dewamî pê pê qenciyê bikeve, pê xêra bikeve, Ew li axretê de jî ehlê xêra ye, ehlê qencê ye, ehlê mukafatê ye, ehlê mehderê ye, şefaetê ye. Ve ehlul munkerî fid dunya hum ehlul munkerî fil axîretî. Vê dinyayê de heçî ehlê neqenciyê be, talibê neqenciyê be, pey neqenciyê bikeve, haşa wey mêşa reş bi timî her nêne ser dera pîs, dera mesela kul, dera birîn, Yanî her tiştê pî tiştê pîs bikeve li vê dinyayê de ew li axretê de jî ehlê neqenciyê ne. Yanî cezayê we heye, ezabê we heye. Yanî hel cezaul îhsanî îllel îhsan heşku ayeta Quranê dibêje ma qey bedelê bedel û bersiva qenciyê gelo ji xeynê qenciyê çi çi tişt di heye, çi tişt diye? Belê, hedîsa 222 dibe. An Hermelete bnî Ebdillahî radiyallahu anhu ennehu xereca hetta eten Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme. Ji Hermelê kurê Ebdullah Xwedê jî razî be hatiye neqilkirin, dibêje, Ez derketim, ez ji mala xwe, ji gundê xwe, nav ehlê xwe derketim heta ez hatim nik Pêxemberê Xwedê. Fekane indehu fekane indehu. Heta arafehu nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme mal ma li nik pêxemberê Xwedê mal cem pêxemberê Xwedê heta pêxemberê Xwedê ew nas kir. Felemma irtehele qultu fî nefsî. Wextê ku çû min li dilê xwe de got. Felema irtehele qultu fî nefsî çi dibêje misale bikine, An Hermelete bne Ebdillah radiyallahu anhu ennehu xereca hetta eten nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem fekane indehu hetta arafehu qultu fî nefsî min dilê xwe de got, Wellahî le atiyenne nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme hetta ezdade minel ilmî. Vêca wextê min bar kir cem Pêxemberê Xwedê, dîsa min li dilê xwe de got, Xwedê dîsa ê biçim cem Pêxemberê Xwedê, dawa ku ez ilmê xwe hê zêdetir bikim, ez hê bêhtir tişta hîn bibim ji Pêxemberê Xwedê, heta ez dade minel ilmî, fecî'tu emşî, ez bi ling hatim, bi rêva çûm, heta qumtu beyne yedeyhî. Heta hatim huzûra Pêxemberê Xwedê sekinîm. Fequltu ma te'murunî e'melu, ya Resûlê Xwedê, te emrê me çi dikî ez bikim? Te çi divê ez bikim? Tu çi emir dikî ez bikim pey bînime? Ji qenciya qale ya hermelete î'tîl me'rûfe wectenîbîl munkere. Yanî me'rûfî pey bîne, tişta qenc pey bîne, tişta muwafiqê, munasibê eqlê selîm, dînê heq û mesela însan baş bibînin wê pey bîne wectenîbîl munkere xweş tişta neqenc vede Thumma raca'tu hetta ci'tu rahilete dîsa ev fitilîm heta hatim ber heywana xwe deva xwe ku ez lê siwar bibime Thumma eqbeltu dîsa min ev fitilîm hetta qumtu meqamî qerîben mînhu heta ez dîsa Ew cihê gova de ez lê sekinîm huzûra Pêxember de ez dîsa li wê de sekinîm. Fequltu ya Resûlallah ma te'murûnî en e'mele? Min dîsa pirsî, Ya Resûlê Xwedê tu çi emrê min dikî ez pey bînime, ez bikim? Qale ya Hermeletu î'til me'rûfe wectenîbil munkere. Qenciyê pey bîne û xweş neqenciyê vede. Qencî çi ye? Marûf çi ye? Ew tiştê ku muwafiqê eqlê selîm û dînê heq û urf û adeta meşrû a însan a. Yanî weştenî bil munker e, munker jî vêca ziddê wê ye, dijê wê ye. Xweş munkerî vede, wenzur ma yu'cibu uzuneke en yequle lekel qewmu îza qumte min indihim fe'tihi. Binêre, wextê ku tu ji cem însana rabiyî û ew tişta ku derheqê te de bêjine, vêca keyfa keyfa guhê te jê re bê. Yanî bêje wala ew qet te tişt li heqê te de gotin, vêca keyfa te ji wa gotinê wa re bê ew ê bike. Yanî manê me medh û senaya însana jî muhîm e. Yanî qebûlkirina însana jî muhîm e. Binêre ka însan derheqê te de çi dibêjin, eger keyfa te ji wa tiştê ku dibêjin derheqê te de bê, wê wa tişta pey bîne. Fe, Wanzur ellezî tekrehuhu en yeqûle lekel qewmu, binêre ka wextê ku tu cem însana rabiyî, te nevê çi derheqê te de bê gotin, Îza qumte min indihim wextê ku tu ji nikê we rabî feştenîbhu xweş wê vede. Felemma reca'tu tefekkertu wextê ev fitirîm min ji xwe re min fikar kir ev fikirîm ev fikirîm ev xwe va çûm feîza huma lem yede'a şey'en min nêrî ev her du tewsiye ti tişt nehiştine ji derva hemî tişt êxistine yanî nav xwe de hemî tişt cem'a kirine daye hev. Ew qur nesîhetêk, şîretêk cami'a û komplîmeya welî manawê kûr e. Gelek tişt muhîm e yanî. Hedîsa 223, An Selmane radiyallahu anhu ennehu qal, Ji Selmanê Farisî Xwedê jê razî be hatiye neqilkirin dibêje, Înne ehlel me'rûfî fid-dunya hum ehlul me'rûfî fil-axîretî, Yên li dinyayê de ehlê dinyayê de ehlê qenciyê, ew li axîretê de jî ehlê qenciyê ne. An Ebî Usmane radiyallahu anhu an Ebî Usmane qale Resûlullah sallallahu aleyhi ve selleme mislehu, Ji Ebû Usman jî hate neqilkirin dîsa ew hedîs eynî bi wê manayê, wê hedîsê tekrar nake, yanî bi wê manayê eynî hedîs hatiye neqilkirin. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine heta dersek de bimîne xêr û xweşiyê de bi xatirê hewe.